Shalom anak-anak, bertemu kita sekali lagi dalam sketa bulanan pelayanan sekolah minggu Gereja Metodis Sitimung. Kepada anak-anak yang sudah kembali ke sekolah, cikgu harap anak-anak terus berdisiplin, mematuhi SOP sewaktu berada di sekolah. Sentiasa mencuci tangan, memakai penutup muka, dan mengamalkan jarak 1 meter. Cikgu berdoa agar terus melindungi anak-anak baik di rumah, sekolah, dan di mana anak-anak berada. Awal bulan April 2021, yaitu 2 April, kita mengingati Jumaat Agung, di mana kita mengingat kembali bagaimana Yesus mati disalibkan untuk menebus dosa manusia. Pada Ahad 4 April yang lepas, kita merayakan Easter, di mana kita mengingati Yesus bangkit daripada kematian dan akhirnya naik ke surga bersama dengan Allah Bapa kita. Bulan ini, cikgu ingin membawa sekali lagi perhatian anak-anak tentang peristiwa yang cukup penting dalam kehidupan kita sebagai seorang Kristen. Karena kematian Yesus dan kematiannya di kayu salib, dosa kita diampuni dan kita yang percaya Yesus mendapat hidup yang kekal. Sebelum kita mulakan, mari ikut cikgu berdoa. Yesus, pada petang ini kami mengucap syukur kepadamu ya Tuhan, agar anak-anak sekolah minggu kami mendengar cerita dari yang kami telah sediakan ini untuk mereka mengikuti dan melihatnya sebagai pembelajaran mereka, dan kami berdoa agar anak-anak ada kerinduan untuk belajar menerusi Alkitab ini. Amin. Hai adik-adik, saya Sang Domba. Bulan ini saya akan menceritakan tentang kematian Yesus di kayu salib, kebangkitan Yesus, dan juga pengangkatan Yesus ke syurga. Saya dan kawan saya sebentar lagi Sang Singa akan menemani adik-adik pada bulan ini. Baiklah adik-adik, adakah adik-adik sudah bersedia? Mari kita sama-sama mendengar tentang cerita Yesus pada bulan ini. Adik-adik, Yesus ditangkap kerana ketua imam dan orang Farisi membenci Yesus. Jadi mereka mengarahkan Yesus ditangkap dan dibawa ke istana. Pada masa itu, mereka mahu Pilatus menjatuhkan hukuman mati kepada Yesus. Tapi masalahnya sekarang, Gubernur Roma yang bernama Pontius Pilatus tidak ada alasan untuk menghukum Yesus. Tetapi, menurut kebiasaannya, pada setiap perayaan Paskah, aku akan melepaskan seorang tahanan. Siapakah yang kamu ingin aku lepaskan? Adakah orang ini? Adik-adik, saya Sang Singa. Setelah Pontius Pilatus mendengar para imam dan juga pengawal rumah Tuhan berseru, salibkan dia, bunuh dia, maka Pilatus menyerahkan Yesus kepada mereka untuk disalibkan. Sambil memikul salibnya, Yesus pergi keluar bandar ke tempat bernama tempat tengkorak, yaitu dalam bahasa Ibrani dipanggil Golgotha. Di situ dia disalibkan. Adik-adik, masa itu ada 2 orang lagi yang disalibkan bersama-sama Yesus. Seorang di sebelah kiri dan seorang di sebelah kanan. Tahukah adik-adik sekalian, askar-askar Roma pada ketika itu mematahkan kaki kedua-dua orang yang disalibkan
bersama-sama Yesus. Oh, jahatnya. Tetapi apabila mereka sampai kepada Yesus, mereka melihat Yesus sudah meninggal dan tidak jadi mematahkan kakinya. Tetapi salah seorang askar itu menusuk-rusuk Yesus dengan tombak. Dan pada ketika itu banyak darah dan air keluar. Oh, kejamnya. Ah. Sekarang kita bersama-sama dengan adik-adik lagi untuk menyambung cerita. Comel tak kami adik-adik? Baiklah. Okey. Tanpa buang masa, apa yang berlaku kepada Yesus selepas dia mati? Menurut Yohanes bab 9 ayat 40 hingga 41, mereka membalut Yesus dengan kain linen dan meletakkan jenazah Yesus di sebuah kubur baru yang belum pernah digunakan dalam sebuah taman. Bila pula Yesus bangkit dari mati, anak domba? Kamu jangan ke tepi, kamu ke tengah sikit, nanti adik-adik tidak tengok muka kamu. Ya, saya ni pemalu. Ya, Yesus bangkit pada hari Minggu itu. Pada masa itu, memang kubur Yesus itu kosong. Tapi sebenarnya, macam sang singa tahu, Yesus sudah bangkit daripada kematiannya. Lepas tu, apa lagi yang saya perlu tahu? Kalau sang singa mahu tahu, Maria Magdalena yang memberitahu pengikut Yesus, Simon Peter dan yang lain tentang kubur Yesus yang kosong. Mereka menjenguk kubur kosong, tidak masuk ke dalam dan mendapati hanya kain linen saja di situ. Maria dikunjungi dua malaikat bila menangis di depan kubur Yesus setelah pengikut Yesus pulang. Begitu rupanya cerita tentang kebangkitan Yesus. Singa Kamu ni sang singa suka sangat ro. Puan, kenapa Puan menangis? Jenazah Tuhan saya diambil. Kemanakah dia diletakkan? Saya tidak tahu di mana dia sekarang. Puan, kenapa Puan menangis? Saya menangis. Kiranya jenazah Tuhan saya dipindahkan. Tolonglah beritahu saya di manakah tubuhnya tersebut, supaya saya dapat mengambilnya sekarang. Maria, Rabuni, jangan pegang aku. Aku belum lagi kembali kepada Bapa. Pergilah kepada pengikut-pengikutku dan beritahulah mereka bahwa aku sedang kembali kepada Bapaku dan Bapamu, dan kepada Allahmu dan Allahku. Aku akan beritahu kepada pengikut-pengikut Yesus dan memberitahu mereka apa yang Yesus katakan kepadaku. Pasti. Begitu tadi anak-anak kisah Alkitab bagaimana Yesus dihukum mati. Anak-anak, mengapa Yesus mati di kayu salib? Walaupun dia tidak berdosa, dia mati menebus dosa kita, dihukum untuk kita semua supaya kita diselamatkan. Kalau kita percaya kepada Tuhan, minta ampun dari Allah dan dia terima sebagai juru selamat dan Tuhan kita. Segala dosa kita akan diampuni
dan kita hidup untuk menyenangkan Tuhan. Bila kita mati nanti, kita akan pergi ke surga. Surga adalah tempat Tuhan berada. Sekiranya anak-anak belum menjemput Yesus ke dalam hati, doa bersama dengan cikgu. Tuhan Yesus, sekali lagi kami mohon kepadamu ya Tuhan, agar anak-anak kami akan melayani Engkau dengan mengingati Engkau melalui firman-Mu dan belajar melalui Alkitab untuk mendengar firman-Mu. Terima kasih Tuhan, kami serahkan segala pembelajaran kami ini dalam tangan-Mu. Dalam nama Bapa, Roh Anak, dan Roh Kudus. Amin. Sekian sekitar kita pada bulan ini. Berjumpa lagi pada bulan yang akan datang. Kami mohon agar anak-anak terus mendoakan tim pelayanan sekolah minggu Gereja Metodis City Mall, guru-guru sekolah minggu supaya terus dilindungi oleh Tuhan. Jumpa lagi. Bye.